Znajdujemy się w tej chwili na osiedlu w Bobrowcu, 15 km od centrum Warszawy. Jest to osiedle domów atrialnych. Domy atrialne o powierzchni około 150 metrów. To, co je wyróżnia od właśnie typowej zabudowy szeregowej, to, co jest taką ciekawostką, to jest ten dziedziniec wewnętrzny, ten ogród wewnętrzny każdego domu, który właściciel ma, właściwie jest to taki prywatny ogród dla właściciela. Tutaj sąsiad nie ma możliwości obejrzenia sobie to, co się dzieje w środku. Osiedle zostało wykonane w technologii silka, zostało wykonane w technologii ścian o grubości 18 cm. Ocieplenie stanowi wełna mineralna, to jest wełna mineralna systemu Rockwool. O grubości jest 14 cm, jest to dosyć gruba ściana, jest to bardzo dobra izolacja. Uważam, że to jest jedna z fajniejszych technik właśnie izolacji ścian. Tutaj możemy zobaczyć właśnie ogród, dziedziniec wewnętrzny oraz mamy widok na salon. Przeszklony drewnianym oknem o rozpiętości 4,5 metra z przesuwną szybą, która jest wykonana w technologii Roto. Okna były drewniane firmy Ferno. Okładziny mamy też drewniane, które nam zapewniają intymną, miłą atmosferę właśnie wnętrza tego ogrodu, nawiązującą do otoczenia. Wszystko jest w jasnych barwach, drewno, tynki są w jasnych barwach, tutaj też jest dużo takich elementów betonowych, ogrodzenia betonowe, siatkę techniczną mamy tak, aby to osiedle, tak jak ono będzie już skończone, żeby było nowoczesnym, ładnym, przyjemnym osiedlem. Jeżeli tutaj, tak jak widać, to osiedle w tej chwili, nic się nie dzieje zimą, ale na tym osiedlu jest naprawdę porządek i ci wykonawca, który to wykonuje, to robi to naprawdę w sposób solidny, pilnuje tej budowy. No to, co jest ważne, to jest warstwa startowa w tej technologii silka, tak żeby wystartować właśnie tutaj, żeby wszystko było wypoziomowane. Jeżeli początek budowy idzie dobrze, to później te domy wyglądają przyzwoicie. Przy projektowaniu tego osiedla uwzględniliśmy istniejącą linię starego pięknego szpaleru drzew. Staraliśmy się, aby tych drzew nie usunąć, aby one komponowały się z ogrodami wewnętrznymi.